May Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Inak nga ro din tatang, nanang ken kakabsat ko. Ay, alawan anak. Palubusan na ka, kit laglagi po yung kuha, kanayon na kitibilin, bikin ka. Wen tatang, agan nadak, ipasnik ko ti agtrabaho, ken agornungak. Kagurulan di amin anak. Sa naknibam, di ka kayso na nga dayaw mo. Napintas ka. Kit ano laki didikiti lalaking agduyos kang ka. Awan pa'y lakanyak deta, tatang? Ay, no kas pagaligan, di mo tumaliklikan anak. Sang kanto kuma nga pasisirap, idi sileng tipirak. Anya ti kayat yu asawen tatang? Danto lagi didikiti ang kursuhan da kang nga adu ti kwarta na. Kwarta, agasukat ti dayaw mo. Iso nga ulitek anak. Ulitek at ulitek. Di kanto kuma pasisirap, idi sileng tipirak. Dayta manong nemi dagiti kang runan nga bilin ni tatang kastamatan kininanang. Tubuak manong nemi tinasalsel nga paset iti probinsya ti Ilocano ket nakurapay kami. Kabuta 7 kami nga kakabsat. Magital-talon laing ni tatang. Gagangay laing makikabalayo ko no wag tagtagibalayo ko na kuma ni nanang. Adarapaap ko, adamat arapaap di ginaganak kaniyak para kada kami ngagkakapsat, adarapaap da kami ngagkakapsat, ada amin arapaap mi manong. Manangar ti maramid mi, kat nakurape kami met, saan kabalan natatang kinanang timang pabasa kanya iti college, isong ang kadang ko, iti nagpabigan city tapno agsapul iti trabaho. Nakastrike ak manong nemi kas may nga servidora, iti may nga karinderya. Nga tikang runaan nga potahe, manong nemi nga may serve, kan naganar, nga ara-araken dagiti pasahero, dagiti drivers, dagiti na dumapay nga manggusto, ket detoy kunata yung sinanglaw. Kaya didita, siya kun ti adda ditoy manong nemi, agas may ka dagiti servidura. Immadu di kiti customer. Immadumat manong nemi di kiti lalaki nga umasinag kanyak nga mangidjaya iti ayat. Kang ronan na unay manong nemi di kitay madlaw ko nga babaknang. Di kiti businessman, politiko, ken danduwa pay nga adda mabalin na. Aging ga kinasarita nak ti amok manong nemi. Ay, jakayat sir, jakayat. Ay, di mo kayat ni Ariston? Baklang dayay. Kat naman lugot ka di kayat na. Ang tulakit di pa'y nagay ka. House and lot. Kanadad to katulong mo. Di ko sa'y kang tumayin nga mapanagbasa. Nga anya ti kasukat na? Ti dayaw ko? Jak kayat kagbali na kabit, sir. Agay iso nga ron nga napindas ka. Tausa rin ti pindas mo. Tapos buwak nang ka. Bumak nang pa'y pati pamilyam. Basta jak kayat, sir. Agpaiso kayat mi aso maliwanwan ti biyag mi, ngem iti nasaya at awagas. Kinabudno na manong nemi ket na ira na nga nagbakasyon na kalpasan ti pa nagsarita mi iti amok nga lalaki ket na istorya kada tatang kininanang ti may panggap ti jaya ni Sir Ariston. Ket kunada kanyak manong nagro na kini tata. Ay ket nakoya. Liklikam tikas dyan di klase ng lalaki, anak. Ulitek, saan ka pasisirap iti sileng tipira? Iso nga rod nga imbagak, ajak kayat tatang. Ay, mawang ka di pa iti nakarignam ti ayat, anak. Awan pa'y tatang, ngem no adanto man pakariknaak iti ayat, da kayon to ti umuna apang ibagaak. Manong nemi, aging ka nga nakamamuak iti may nga lalaki nga mekaniko laeng. Ket iso, iti na magpitik ti pusok man. Ni Sir Ruben, manong nemi, Sir nga milata ti awag mi kadigiti customer. Nagdisag iti may nga bus,
nga naggapo iti abagatan manong nemi ket grasa-grasa nga imay. Ay apo, mabisinak ading nga napintas sinang lauman kinunana iti. Naging istorya kami may panggap kang kuha naman nung nemi. Napintas ka, Mirasol. Sigurado lagi ding ato digiti agar-aram kang kaabak na nga la. Ay, awan ti kahit ko kadakwada, Sir Ruben. Oh, sa di mo ka di kaya tibuwak nang? Asino nga di kayat mo? Siya ka di nga may saklang mekaniko? Adamit asawa mo. Uy, langak ka di tada asawa na? Adan nubyam. Ang sapsapulak na ro din. Imbag lagi din na sa pulang kan, Mirasol. Iso nga si katikayat ko, ngagbalin nga asawa. Naala na manong nemi ti cellphone number ko ket gaputad damat tanigatan ko iti cellphone ko nga mabalinak nga Facebook. Naala pa iti Facebook account ko. Ket dito inak nga inari manong. Gaputay patpateg ko ni Ruben inaklon ko isuna. Kaya di, inaklon kon imbaghan naman tentipod no manong. Saan lagayam nga mekaniko? Bak nang gaya manong. Hingkay nangigan papagayam kets wag manulay nga paset ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga Mirasol iti probinsya ti Ilocosor nga dayto tinapili nga best letter of the fourth week iti bulan ti Septyembre. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya di program at nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Ngayon kaya manggan iti kada 12:30 ng ganat alas 2. Kaya madama kay itang agbibuya dito'y page ni paring Rey nga Rey Fiesta Sentensiador Award. Pakipalo, i-like yo, kaya i-share yo. Ito mas pagaligan ta may upload to ito yung video iti YouTube channel ni paring Rey nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share kaya nag-subscribe kayo. Tingay tayo nangigan nga drama papagayam ti akem nga Mirasol ket inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz as tamatan ti akem nga Ruben tatang ken bus nga lalaki tunin mo ti biyang ni Manong Yo Anemi. No apay nga nagbalin no napili nga best letter of the fourth week iti bulan ti Septyembre ni pagayam tayo nga Mirasol ti Ilocosor inakto istoryaan kada kayo ti pakabuklan ti istoryana. No saan nyo nang kas paganigan, okay ba? Kaya kahit ko nga ipalagip kabsat kang gayam nakita at the entry na kanito yung Search for $1 Million Amazing Story 2025 ti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award kita agur-ore nga drakkel nga premyo. No siga di mapili nga ground winner. Umawat kay ti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Ken may sa special prize nga umawat iti 5,000 pesos. Nagdadakkelan niya. Isang padanan nyo digiti winners papagayam kadito yung Search for $1 Million Amazing Story 2025 kanti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Kasano nga nagbaling nga napindas kan nangabak dito yung istorya ni Mirasol. Ituloy tayo. Iniinaklunan ni Mirasol ti panagayat ni Ruben nga ti amuna ket talaga nga mekaniko laeng. Nagbakasyon da sa jay lugar de Mirasol ket inyam amu ni Mirasol ni Ruben kadigidaganak ken kakabsat na nga ididaying kundaway kay ison ti panagpudno ni Ruben ken kuana. Nga saan nga pudno nga mekaniko daing nagpamrang lang nga mekaniko tagsapsapol iti kaski ni Mirasol nga daan iti nasinaw nga puso nga agayat ken kuana iti likodan nga mekaniko daing. Napadagdagan mo dito nga ni Ruben nga saan nga nasisirap ti pirak, silang ti pirak ni Mirasol, gabutan mo na nga ato digiti nagduyos kang kuha nga babaknang. May sa iso na, may sa ito ni Ariston nga kayat iditi amo na nga lalaki nga umanugot ni Mirasol.
Ket ni Ruben inlawlawag na ngano ag parang isuna nga baknang adu di kita umasdag keng kuha nga babay kim kayat dalang tibuhak nang. Iso nga nagpamarang marigrigat mo no mekaniko laing tapno matuluyan na, masapulan na ti babae kas kini Mirasol. Ket gabo iti daytoy babaen iti kari ni Ruben nuan niya di kiti arapap da Mirasol isod na tungpal. Nagbalingan na pintas kandakkel di balay da iti lugar da ti family house da nagbasa da amin nga kakabsat. Babaen ti tulong ni Ruben. Aging nga nagasawa da kat siyempre napintas ti biyag da at daan ti talungan na kanagtintinulong itan da Mirasol ini Ruben iti negosyo ni negosyo da kini Ruben nagbalin amin nga napintas ti biyag di kini kapsat ni Mirasol kat di kini naganak keng kuhana agad napintas baten ti biyag da iso nga makuna nga success story ti pagkasalitaan ni Mirasol. Sabi ko papagayam, nagustuhan nyo dito nga pagkasalitaan at padaanan nyo ti panakaidrama iti mapili met nga best letter of the month of September ti maikasyam nga grand finalist tayo. Kablawan naman, nagiti kang kanayon nga ag-share, agbubuya, kay naglalike iti dito yung video tayo nga may upload dito yung page ni Paring Ray kaniti YouTube channel na kagayim kaya upset tayo kapkablawan ni Daking Pagyamanan. Thank you kada kayo kaskin ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Honolulu, Hawaii ni Norlin Perdido Tamalay iti Bahrain ni Erlinda Estabilio ti Hawaii ni Harmes Pascua iti San Nicolas, Ilocos Norte Dumingsil Adorada iti Paris, France ni Opelia Bagawisan ni Tina Paharit iti Montreal, Quebec, Canada. Mary Jane Guzman iti Lawag City ni Fe Ragucos Bacani iti Manila ni Josephine Stango Tessie Serrano iti Macau, China ni Nena Patricio kastabatang ganit Jan Villanueva iti Bintar. Feli Caser iti Lawag City ni Ami Akuba iti Simi Valley, California. Elsie Marcos iti Canada, Lilibet Cariaga iti Luna, Larry Bumanglag, kasama ten kini Bibian Natividad iti Abulug, Cagayan. Pumakadak nga rin ng papagayam. Aging kati sa balin tumanin nga video, ngayon tayo pagkakaduan. Thank you for watching.